Biar kamu tahu, rakun itu, mamalia kecil, tangannya sensitif, bentuknya pun mirip sekali dengan tangan manusia. Kedua tangannya punya lebih dari 5.000 reseptor saraf. Jadi dia bisa tahu di mana posisi dan bentuk makanannya, bahkan dalam keadaan gelap sekalipun. Ia bisa buka kulkas, ataupun tutup botol, atau membongkar tempat sampah seolah hal yang mudah. Menariknya, rakun sekarang banyak hidup di perkotaan dengan wajah khas topeng dan kecerdasannya. Ia cepat sekali beradaptasi dengan lingkungan dan manusia.